Line, line guri bojo. Bujcho ni? Sibe do, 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 do. Somoy, somoy. Olo bek somoy no lagong, bhante bek. Uju, uju, guro. Bhante bek. Suru oyo ni. Okāsa vandāmi bhante, tathāgataṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi okāsa vandāmi bhante, tathāgataṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante, tathāgataṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Sādhu, sādhu, sādhu. Okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Dutiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa ahaṃ bhante tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ yācāmi, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Āma bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. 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 Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇagamanaṃ sampannaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā Sādhu, sādhu, sādhu. Tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sampādetha. Sādhu, sādhu, sukhi. Tale Tisaron Panchashil loi loi sang sangi ola pobitro porisuddho. Ecche tomare mui ekkan hoda hong. Tothagoto Buddhor sikkat age punyo kormo golle maren age porisuddho, sile porisuddho onei oi punyo ham golle maren aro bej uttom. Te ecche tumi je haman golle iyan oti uttom ham, hub dol ham. Te edokkon song hosto golle duk goccho, gam peleyo here hettun. Te punyo ham, oti uttom ham, oti sang sangi ham, hub porisuddho ham, hub pobitro ham. Te sei punyo hamani goranar pore jodi ekka ekku aro dhormo hoda jodi sunile magen, aro ekkena clear oi oi. Te ecche hoi ekkan hoda hobar aggendi mui Mahakarunik Tothagoto Buddhor uddisse bondona janei, agoto onagoto bortoman bhikkhu songhor uddisseyo bondona janei. Ar tumi je jidukkun manjo manjo ar satro satri dol ei hiyongot ham gocchogi, sombol logi, tomar uddisseyo moitripurno hochpana, ashirbad bilei gurinei guri mui di ekkan hoda hobatte arombo gorongor. Tothagoto Buddho te hoide gom hamot utsaho ona. Utsaho, interest anana monot gom ham guribatte. Encouragement jagoron gorana nijor monot hono ekkan gom ham guribatte. Te siyen sokke se haman gom ham obo, sokke se haman porisuddho obo, jiyan hajor mukto, jiyan pap mukto obo, je haman haror hoti no obo. Jemon dhoccho tumi hiyongot ham gollegi, ecche hono ekko porambolar hoti no obo. Te hiyongot o upohar olo, ecche hiyong seba committee ba construction ho, te committee manuchunoro birat ekkan sombol oi gelo goi. Te ecche judi ei hamani judi gaburo dinedi guri pedak committee-ye, tahole balukkun tenga gelakkun oi. Te tumi ene ecche se haman somoda guri dilagi. Te hub dol, tomare mui thankful janang, te gratitude janang. Tomar ei dhoronor mohan punyo hamot tomar mon chitto sob somoi jagi thok. Ecche bele bana ecche ham gollegi, tisarone hola, te ela, te sidikkeyo noi. Haje bhei bon lok, jibon ekkan salinei jade, hub bhaba bujo gurinei sala pore. Bhaba bujo, dhormo, kormo, iyeni dinedi nijor jibonan salei neja pore. Jibonot advance odegoi, unnoti odegoi, balokkani siga pore. Te thik se dhoronor iyeno ekkan olode sigena. Te Buddho hoye Mongol Sutro moddhe, sei Mongol Sutro bo hodagani olode bekkani somajot unnotite, somajor baredotte, somajor mongolotte, kollanotte, upokarotte, labotte, sei Mongol Sutro bo hodagani. Te Buddho hoyede, bahu sassanca, bohu sroto gyan orjon gorana, onek silpo bidde sippanca, onek silpo bidde sigena, ado bidde sigena, mane tui to life-ot ado biddedi unnoti ode, hola bidde tui sigedi. Te binoyo ca susikkito, onek binoy sigena, niti adorsho sigena, onek binoy niti adorsho dhormo kormo sigi sugoi ekko gom susikkito manuj ona hoide Buddhoi. Te bana lega pora siginei degree lonei loi te sibe sikkito noi. Tattun lega pora sigineyo aro onek gyan tattun udoy gorana dorkar, gyan barana dorkar. Onek biddediyo te noi, expert ona usit. Te binoyo, dhormo binoyo te hub binito obo, hub nitiban obo, hub siloban obo. Te hoda batta hode discipline, subhasita, Mongol Sutrot age, subhason gorana, dol hoda hona. Te korun obore tattun. Te ami olonge Buddho jati, aje ami porom suk nirban, ortat mukti kamona guri. Te mukti kamona guriye manuchunor hote edikke ona usit. Koroniyo Moitri Sutro moddhe Tothagoto Buddho hoyede, tara kusol obak, karaniyang atta kusalena, karaniyo mane dorkar, tar ona usit sidikken skillful, hub mane bhodro, nombro, hub binoyi, hub mridu, hub komol, tar ona usit otte. Se porom suk santi nirban kamona guriye manuchunor, se porom bolagunor tarar se dhoronor ona usit otte. Tara hotte basoneyo emon bason no guriba je hodagan honi hoi poror ugure bor puribogoi, sap puribogoi, poro ugure, poror monot duk lagibo, hoti obo. Te appagabbo kulesu ananuggito. Te jadeyo, jadodiyo ohonkari noi, nirohonkari oi. Te appagabbo, te oproglob, mane manjore probonjona no gore, manjore gali no de, bodnam no gore, manjore somalochona no gore. Te se dhoronor otte, te oti santo, santo chitto sobab bola, yantang santang padang abhisamecca. jeddur pare de olode santor pot obolombon gore, mane santo pottan dhurinei sole. Te Bhogoban Buddhor binei diye sikkegan, siyen olode bekkan santite, jemon olode panatipata veramani, porambola no marana, hitte no marana porambola. Iyot o hoye, mui ekka guri bujei dilung. Nirban, jehetu te nirban kamona gorede, senotte. Te nirban kamona gore hette tattun te santiyan sai, porore hoti no guribo. Te prani hotta hitte no gorana aro. Sabbe tacchanti dandhassa, sabbe vayanti maccuno, attanang upamang katvā, na hanaye na ghataye. Sabbe tacchanti dandhassa, morbo te bekkune doran. Dondobo sastiyen bekkune doran, bekkunottun dor lagegoi. Sabbe vayanti maccuno, songsarot bek porambolagune moronanore doran, hiyo jone moribar no san. Te bipodtan bekkune doran, morbo bekkune doran, piregan bekkune doran. Te thik hotte se dhoronor tui hotte nijere nije bhabi sa. Tulona guri sa, tor loi tulona guri sa, onyo jon loi tulona guri sa. Mui je porore judi hosto dong, porore judi dondo dong, porore judi marong, mugulong, porore judi gali dong, te porore judi poraneyo mari pelang, tahole hono ekko manje judi more se dhoronor gorede oi, ottachar gore, porane maribar sai, dondo dibar sai, sasti dibar sai, onek hosto haibar sai, tahole muiyo no sang siyan, mottuno gom no lage siyan. Te senotte hotte nijere nije ei upoma guri sa hotte. Tui nijere nije bhabi sa. Attanang upamang katvā. Nijere nije bhabine bhabi hotte, na hanaye na ghataye. Porore, harore dondoyo no dena, dugo no dena, ottachar no gorana, hosto no habana, hojola no habana, manjore noi, hoti no gorana, poraneyo mari no pelana, jogodor moddhe emon hi ekko sigon sigon jib porjonto, porambola porjonto te mari no pelai. Te iyen Buddhor santi dhormo, orthat Buddho sikkegan santitte, sugotte, porom suk muktitte, nirbanotte Buddhor ei sikkegan. Thik se dhoronor adinnadana veramani, mane poro jinis sur no gorana, te uju guri hodo jene. A mane na, dinna, jiyan diya noi, nijore diya noi. Ei pholona, pholoni, dobona, doboni, tui bile ei jinissan hejjoi ba ei jinissan loi ba iyan tottei, te edikke gurinei jajiyo ba no de. Te se jinissan hotte no de jokkene ebong heno aro no gore. Ade adeyo no degoi. Te je jinissan no de hotte siyan nijor no gorana, nijor malik no holana ba mor no gorana gi, nijor no gorana gi. Te Buddho nodi guri lole magen, siyen hoide sur. Te thik se dhoronor ikkunu nijottun jodi sompotti thai, te upoma dongotte, for example, nijottun jodi sompotti thaide oi, te mor sompottini jehetu mor priyo, mui hoj pang, te mor sompottini jodi hiyo jone jodi sur goronde oi, no hoye guri nejade oi, no hoye guri lalon odi oi, tahole mo monot hi lagibo? Muiyo gom no pem siyan. Te siyan gom noi, jehetu hotte attanang upamang gatva, e tui nijore nije bhabi sa. To jinis judi to sompotti hiyo jone sur guri nejande oi, tuiyo gom no pebe. Te siyan gom noi. Ei gom noi henitei Buddho hotte siyan gom noi somajotte, siyan hoti. Te nijotteyo hoti, porotteyo hoti, te siyan no gorana. Te siyan no guri thele mage, tar mane santi jinissan suot ejer, somajot sringkhola jinissan ejer, somajot dhormo binoy ei jalloi. Te senotte Buddho ei sikkegani otite elo, bobissoteyo thebogoi, bortomane jedokke gurinei age, sikke sikke bade thai, hintu manuchchune ei sikkegani puri pelondoi, ei sikkegani bhongo goron, ei sikkegani palon no goron. Te nijor mono somare no jinon, monan control guri no paron. Te hono ekkan jinis degile siyan lub eje. Haje siyan nature sobab. Te se lubbanore Buddho hoide samlebatte, control guribatte. Te hotte iyen jehetu gom noi, attanang upamang gatva, tui nijore nije bhabi sa. Bhab, bhabibo hoide hotte, poro jinis jode tui sur no guribi. Te edikken gurinei, kamesu micchachara, kame bebisar. Te ajkal dinot do haje gabucche gaburi ebong hi porma mile morot porbap, edikken manuj porjonto ei noi, porbap legotte dega jai somajot. Te iyeni hotte gom noi, somajotte hoti. Te jehetu sibe ekjonor mok, te aro ekjonor nek, te ekko miler nego somare jodi arekko mile jodi porbap gorede oi, tahole siyot biret ekkan jamala sristi oi, bejal bajan, jahuruk sristi oi, te somajot dege jeni, te tattun te deya degi, tattun te deya degi gurinei sei sanskritiyan bari jai oi. Te cultural gori udi. Te sei cultural gori no udibatte, siyan stop gorana usit, bondo gorana usit. Te somajotte gom noi siyan. Je obo obakke gom noi, ei bebisar gorana gom noi. Je obo obak siyan. Te tottun jodi mok thai, to mokkulo jodi hiyo jone onyo morode jodi bebisar gorondoi, tahole tottuno gom no lagibo. Te aro onyo jon sedokke jodi oi di oi, te siyanotte gom no lagibo, gom noi. Ei gom noi ene de hotte iyen nature, prakriti. Iyot iyen jodi bondo oi di hotte, santi jinissan suot, sringkhola, dhormo, sotto, bekkani suot gori uder. Protect or ba unnoti or, te bari jalloi, goman bari jebogoi, bojongan tiyeg obo. Te thik se dhoronor mije hoda, musavada veramani, mije hoda hona gom noi. Siyen osotto hoda. Te siyen hona gom noi. Talloi judi hiyo jone gal madonni, mije hoda honni di oi, tuiyo gom noi ebe. Te tui judi manjoloi gal madossoi, mije hoda hossoi, te se manucchoyo gom noi ebo. Thik ei dhoronor gurinei bek gyani guni manucchune hobakke mije hodagan gom noi. Tahole siyen hotte tyag gorana usit. Te sura meraya majja pamadattana, mattole jinis no hana. Mod heye manjore, manucchore hiyo jone gom no pan. Prottek gyani guniye hobak mod hanagan gom noi gurinei. Iyen somajotte hodi, ejje tui hele mod, tottun ekjone degilo, te sibeyo hebo mod, aro hattun degibo, sibeyo hebo mod. Te Bhogoban Buddhor ekko sigon history short gurinei mui hoi dong, hoi din. Te asole sibe ekko birat story. Te human, manusso tara hingiri sanskriti, dhormo, culture hingiri egei ecche, ar hingiri change oi jeyegoi, poriborton oye, te se bisoye Buddho hoyede. Te first hotte songsarot manuchun eto dol elak, eto borno bola elak, eto suk elo manuchunor, eto ayu lomba elo, eto bol elo, shokti elo. Te ononto kal somoy bidi janar pore por hi oye? Gorib dega de. Se agedi hub somriddhosali elak, hub bhogsali elak, sompottisali elak, dhonoban elak, dhon dolodor obab nei. Te emon somoy, somoy bidi jade jade hi oye? Gorib dega dilo. Te gorib jokkene dega dilo, hi gocchon? Goribbune obabe sur gocchon oi poro jinis. Poro jinis sur gurinei raja sunikkune tare dori durai raja idu nilak. Te raja bichar gorillo, ei manusso poro jinis sur goccho sitte, iyen do bongo gorana hoti, iyen somajotte hoti, iyen nijotte hoti, iyan gom noi, osamajik kormo, osamajik ham. Te tui hitte gocchoi? Te hotte, Maharaj, mor poribar palade bari kothin onei dari utti, bari hosto, hosto oye, bari hosto bhog gorongor. Te Maharaj, mor dhonor obab, dhon nei mottun. Te se karone mui poro jinis sur gocchong nijor poribar palebatte. Te Maharaje hi hoilo, tare ek budi dhon dilo. Te adamot nogorot sunnode, je manuchune nahi poro jinis sur goron, te rajar sunikkune tare duri duroi bicharot nejebak, rajkodot nejebak. Te raja bichar gore, te se manuccho judi sotto hodagan hoide oi, reason-an hoide oi, karonan bujei de, te se porendi raja tare ek budi dhon de, edikke guri babilak. Te bapponde ebarot asidikke guri dhon pele mage, poro jinis sur guri guri. Tahole ebar amiyo sur guribonge. Edikke ekke gurinei suror songkha bari jeyonde somajot. Te edikke guri ononto kal bidi janar poredi arekko niti bongo oilak manuchune. Hi? Ta sur goranar pore por aro hi gocchon? Hi hoi, sur guri guroi raja sibere bicharot dagi dugoi tare dhon no de ar. Te dhon no dinei hi gocche? Te raja bappede, mui jokke jokke dhon dong ei surunore, te sokke sokke tarar aro suro songkha bari jai oi. Te borongso mui dhon no dinei tare emon ekkan sasti dim, jenore rajodondo oye. Te rajodondo hidikke hobor pani, rajai hi guribo? Tar police-unore, sonikkunore picchuadi bana bali dibo, attani pijedi gurinei bana bali dibo. Te homorot sigol, godonat sigol, thengot sigol, adot sigol, edekken gurinei tare hinoi bana bali dibo. Te goda nogore nogore, adame adame loi bere puroi tare emon ekkan jagat nejebo, neja baji dibo, jiyot nahi phasi don. Ajkal iyot do phasi denari noi, ui jelo bidire goron, siyen ekkan alada ekkan jaga. Te thik se dhoronor raja amolot o elo. Te tare phasi don doi. Ek bidire ninei tare ghotona bo sinei don doi jollarune. Te edikken gurinei raja sibere emon dondo sasti di, Ebong mrittu dondo porjonto tare degoi. Te projaune, rejjot sunilakke projaune ek dagiye raja nahi ebarot prani hotta gore. Raja ebarot prani hotta gore, sur goille poro jinis agedi dhon dido, te ikkunu dhon no dinei, te sibere hotta guri pelai oi. Te ek dagi babilak, ebarot amiyo suro guribong, hottayo guribong. Poribar manjor sompotti ludibong oyo, hottayo guribong, dorsono guribong. Te edokken gurinei tara songkolpo gojjon. Te ene ene tara se ham guri gelakkoi. Jigune je poribarot dhon lutpat gojjon doi, te se poribaror ma bonunore yo hinamai ottachar goillak, ijjot lutilak, te se pore bor hottayo goillak. Te edokken gurinei aro ek dagi bappune, "A pholona dagi, domona dagi do anye anye hinoi, edokke gojjon, ebar amiyo guribong." Raja hinoi te henjen guri pare jokke, a projaune hitte guri no pattak. Te edokke edokke gurinei nahi monusotto, manobotar jinissan udi jeyegoi manob jatiyo somajottun, mane poriborton oye, change oye. Te siyan moral-ottun immoral-ot mane lumbegoi. Te Bhogoban Buddho hotte, edikke guri hotte manob jati sobbota bongo oi jeye, osobbota toyar oye, osobbota growth oye, te iyen mane soli jalloi songsarot. Te se hakkeni manusso prani olode tara haror dhon sur no gottak, harore prani hottayo no gottak, harore noi hotiyo no gottak, mije hodayo no hodak, mattore jinijo no hedak. Te edikke gurinei ononto kal bidi janar poredi manuchchune mije hoda o docchon. Manuchchune korkos hodayo hon, mane purush bakko hoi siyanore, parusa bhasha, te Pali bhasha di olode siyan parusa bhasha, mane harsh speech. Te se harsh speech-an olode siyan hi noi, manuchchune hon. Ekjono hoda aro ekjonore suni don doi. Ekjonottun suninei aro se hodagan aro ekjonore sunei dibekkoi, tar biruddhe hoda. Te sidikken hodayo hon. Te Buddho siyan bed hoda hoye. Te se porendi ecche prolap, mane nanan babotte hoda hon. Te jiyan mane nijor hamodo no lage, gunoro no lage, pororo ubogar no eje, nijoro ubogar no eje. Edikke hodayo hon. Edikke gurinei noi, bari jeyegoi, mije hoda. Edikke guri hotte manob jatir sobbota bongo oye, sringkholattun bisringkhola oi jeyegoi. Te dhormottun odharmike poriborton oye, te hotte manob jatir culture sob kichu mane bongo oi jeyegoi. Te tahole, bebon lok, ei je tumi jidukkun ham gora eccho, te iyan tomare mui hoi dongotte ecche sikkegan ei karonotte. Karon tumi olode jat somajor bobissot, in future, tumi lega pora sigo, sudu lega pora noi, dhormiyo hola, dhormiyo function, dhormiyo program hingiri gore, hiyongot hingiri ham gore, ecche noi bhante dagiloi, bhikkhu sromon loi hingiri bebohar guribo. Edikke hi discipline mani lobo, hi discipline palinei maninei bhante dagiloi dorson obong, taraloi hoda batta hon discipline-e hobong, hon niyome hobong goi, tarattun ami hon niyome dhormo desona sunibong, sottor gyano hoda sunibong, hon niyome ami bhante dagire seba guribong. Iyeni judi seba porichorja, iyeni judi toma life-ot, toma jibonot judi sigi parode oi, toma life-an dhonyo obo, tomar jibonan suk obo, santi obo. At least ei jibonan ses onar poreyo porohalo jibonan doi noi, sugi obogoi, dhonyo obogoi, mongol obogoi, kolyan obogoi. Te somajot unnoti obo, somajot mot iye no deba, tumi judi sini protect goro, rokke goro. Somajot mot iye no deba, somajot bebisari no deba, somajot mije hoda hoye no deba, somajot hinoi hard speech guriye no deba, somajot prolap guriye no deba, somajot bad hoda hoye no deba, somajot sur guriye no deba, hotta guriye no deba. Te edekke guri somajjo poriborton obo. Te tumi ikkunu olode sikke obodot. Haje Bhogoban Buddhor sikke onusare judi sele magen, bekkun olode ami, tumi ar ami, ami bhikkhu ole hi obo, sramon ole hi obo? Te amiyo ejo sikke podot. Te Buddho diba boidde manuj sete hoye, ekko olode seko, arekko olode aseko. Te seko olode tar ijo bujono sikke podot agede. Ekko manuj todokkon porjonto tar sikke lona usit de, iye je noi je lega pora sigor, BA pass, MA pass, law pass, sara degree lole goi tui. Te bana se degree bo lone bile tui sikkito oyot tui mone no goribi. Tui umile holom bara Buddho je Moho Sutro bo toye, onek silpo bidde sigena, onek ado bidde sigena, onek gyan orjon gorana hamana, onek dhormo binoy niti adorso sigena, sigene jiyotte ekko susikkito ona otte. Binoye susikkito, dhormo binoy niti adorso loi, education-e, silpo bidde, jigune sikke sikkito oba, te sei manuchunore Buddho hoyede ekko sikkito manuj te. Te seko, todokkon porjonto ami seko sikke podot thebong, jotokkon porjonto orohotto pod lab guri no paribongoi, todokkon porjonto tumi ami bekkun olode seko. Te arekko Buddho sobdo hoyede, e aseko. Ar sigibani ar, tar sikke thum oi jiyegoi. Ar sigibani ar tar bekkani sikke. Sara silpokar, sara bidya, sara kolakar, sara dhormo binoy niti adorso bekkani sikke protipalon gocche. Gacchami protipadon gocche. Bar bar, bar bar, te noi, soille, bar bar, bar bar asoron gocche, bar bar, bar bar onudharon gocche. Te sigi pore iye ar sigi pore iye ar, e aseko. Ta mukti oye. Duottun mukti oye. Ar sigi pore iye ar. Ta Buddho ei diba boitte manuj ote jogodot agon ote. Ek olode seko, ar ekko olode aseko. Te seko jibe jotokkon porjonto sigena, jotokkon mukti no pai. Te aseko, te ar sigibani ar thum oye tatte sikkeyan. Te jotokkon porjonto ami hoi paribonge, jotokkon ami mukti no pei, sotokkon porjonto ami seko, jokke mukti pebongoi sokke ami hoi paribonge, ei ami aseko, ei mui aseko, ar mui mor sikke sigibar nei ar, mui sigi pureyong, iyan ami hoi paribong sokkene. Ejenotte hiyongot je ejana ham gora nagi, iyen ekkan birat punyo ham. Te mui tomare asa gurim, aro e dhoronor honobar judi mattoroniyo judi no dagon, ba no hon de oi tomare. Te Bihar Management Committee ho, Construction Committee ho, Bihar hiyongor hono ekko committee-r sodosso, jodio ba dagi don doi di oi adamot, declaration goron di oi, hamakkai jodi hoda suno di oi, tahole tumi somoy bilombo no gurinei gorot jodi ham no thai, tomar jodi personal hono ekkan important ham no thai, sokkene jokke jokke tumi sini suno, obossoi hiyongot enei ham guribegi, ham sigibegi, ham bol dibegi. Karon ei hiyongan olode tomar bobissot. Tumi do ekdin songsarit guriba, songsar dhormo guriba. Bekkun mile ama sanye bhante oba do hono guarantee nei. Te aje mile ho morot ho, tumi ekdin songsarit guriba, tomattun pojoba oba. Te toma pojoba unor aro pojoba obakkoi, te tumi sokke nadin debagoi. Te se pojoba unor aro pojoba obakkoi, tumi sokke pudin debagoi. Te se pojoba unor aro pojoba obakkoi, sokke tumi sudin debagoi. Te edikke gurinei human mane porompora, tar manobor hi noi, bongsodor porompora jinissan agottun dhuri suli ejer, ikkuyo suli age, bobissoteyo sulibogoi. Te ei tomar bongsodorun jigun mane ejon noi ejon, porobottidi jigun ebak, te siguno jeno dol susringkhola lonei loi, dhormo binoy niti adorsho lonei loi, jibon jabon guri jei paron para, mori jenar porendi tara sorgo sugi oi paron oi para. At least mukti oi no parileyo sorgo sugi do oi paron oi. Haje ek jibone iyo jene mukti lab guri no pare. Iyen sotto. Ejenotte ja hoyte tumi je edokkon porjonto tumi ibeni gurinei ham gocchogi, tomare ektal sadhubad, tomar proti mui mongol kamona gorong, tomar edikken punyo hamot mon chitto utsaho jagi thok, edikken punyo kormo sadin sadi sodai tomar jibonani dhonyo guri paro para, tomar jibonor lokko uddesho bekkani sofol ok, punno ok, ei kamona gurinei guri mo hodagan thum gurilung. Sadhu, sadhu, sadhu.